Mate a lian 16 a no 13. Kaisaria Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. I zak Lai Siangtho kammal tungtawnin ah tuni in ah hong kigenkhia ding Pasian thu le late telsiamna nalkim Topa in hong guan kim tek ta hen. I ready le na makaite makaihna tawh Topa min phatna ni in ah kum dik na kin nei hi. Mi kilawm Pasian khuapi Zion, ei Pasian thei loten phat nuam ta kei le uh. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuamna thu, thangsak un nuamna thu. Zion khua i pai, a kilawm khua khuapi Zion i tunna teng na tawh, mi kilawm Pasian khuapi Zion. Vantung gam sung tunna kham khua sung sing mah in, hong mah le hi siangtho nuamna, hong mah le hi siangtho nuamna. Zion mual ta lai in, Zion mual ta lai in. Zion khua i pai, a kilawm khua khuapi Zion i tunna teng a tawh, mi kilawm Pasian khuapi Zion. Tua hi. Ka tun zawh sawt in, biakinn ka tun loh sawt. A hang hiam cih leh US tun bang kum tampi a nin, a hang biakinn kitung ngei khol lo in ah, biakinn ka tun sisun. Hih lai bang kong pai ciang ei mi hizah mawk ahih man takpi in lungdam in, excite liang in zong pau sei lo phial ing maw. Mun dangah lawm le ngawl lakah i kamtam hang in ah, biakinn ah Pasian thu om hizahte lakah kai teng pau in ka hiam cih pen i za hong a ling galgal pian hi. Nak takpi in lungdam. Na mel uh zong hoih seina, suakta seina hizah mi kong muh manin ah lungdam thu hong ko ing. Ahi hang hiam cih leh Topa hoihna, Topa minthanna tak ta hen. Nidang in ah, hih biakinn ah kikhawm in ah, ei mi tam mel helh lo in ah kikhawm in, tun biakinn ah mun, hih banga, ai cing e, upaten hong makai to in, upaten itna nei tak le makai siamten hong makaih uh ciang a mun a tuam, khual tuam ngam tuam pan zong hong kizuan ahih manin ah, makaite hong phat mahmah ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Nak takpi lungdam ing. Soi ing a om laite nidang lam ciangin ah zek to zel ing hi ang. Topa'n minthanna hong ta hen. Tua pen kei kong piak liauliau ahi a. Kei kong piak a, pawlkhat ten ding a sa uh leh, siamen pa zong siam uh siam ci le ding a maw. Kei tungah ong tung ai ve, kei kong piak liauliau hi. En tua a dang khat a zomah, Paimon pana ong tung thak maw, sanggamte vaimawkna khat in siapan ong khat ong zasak leh, ci-in ah siapa sam ing hiam. Hello. Ale, tu in sang Pa Pau Lian Thang le Nu Man Khe te. Kamai ka sino le. Nai kual na. Bukil khanin bang ci hiam ci le. Ming a pian ciangin Pasian a khuak sungah, tampi ka na ke dai. A khuak sungah Pasian a kisap na ding kuat khat bawl sa ke ci. Pasian um ing a ci a, um kei a ci zongin, bang a bawl zongin, Pasian lunggulh ding koih bawl ngiat hi ci. Ken Pasian i theih khit tak teh taisan mah ka leng. Miau le ka sang ka lai kin ka sa sek kin, son nang te ka tak bawl. Sia lak len la la buak kin a. Nga ka pi le kuro lai le, kuro pi le nga ka lai le, cia ha la ka na ko. Pasian mi Pasian taisan Pasian. Pasian del del i sai. In tabang mana Pasian biakna khat deih i ciap khit tak teh. A cing le cen cen kideih maw. Pasian cen kideih, kideih lo kip ci pen. Aw, man ne thei lo i ciang a. Lawmte lo ne. Thangpi le. Ngai maw. tan ve va zang ta va gen ang te ta ko sa. In Pasian biak ding lo kul. A ta ve thei lo lo ve. Yang hi tang biak ding kul lo kul. Ching piak Pasian lo. Ina bangmah inn zong sa ko lo. Lo ke takte vaihawm na om lo ina. Kivotsak zel zong kai ke bang ai ve. Kum nai a, kum nai na sem mahmah ve, kum nai pa tu ta. En tuni ina, Pasian in lunggulhna hang ina, hih teng Tulsa pawlpi, Zomi pawlpi, hong pawm mai mai na Tulsa pawlpi te na, i welcome na ding ina, a tam kei zongin. Welcome money. Ci pah maw. Na sep ci hong Topa pen i pa hong sa. I muanna le Topa pian le. Kinei na hong ya sa maw. A vanglian Topa. Nangmah bia ding in sa mai man tuni na. A kite, a kite na. Tulsa pawlpi teng pawm in. Nangmah makaihna buang ahih man Topa bangmah i nong na liang kei, na sep tu nei lai kei uh. A upna Topa sangsak in. Hih khua hih tui ah Zomi a tul nih tul thum a om ahih man Topa. Hih teng om tengte ci bang khop ding kicing lo ka man Topa amaute na tha pia dingin kuan theihna Topa na man ka man piaksak in la. Hong lawhcingsak in la. A masuan uh Topa na man hong sak in. Damna hong pia in, lungnopna hong pia in Topa, nangma sungah tawlngatna Topa, a tuucing hong piaksak in. A vai khempeuh tawh na khut sungah Topa Jesu min suangin Topa. Amen. Ei, hong damsak ta hi lo maw. Tua khit teh, ei zia khempeuh hong thei, ei kisam khempeuh hong thei na, amah hong thei le hong thei na, ci hi, ci. You hold my every moment. You calm my raging pansak ta hen. Pia suak nuam ta ahih manin, hiah media department lam pan zong video record hoih tawh kibawl maw. In siapa bek hi lo in ah mimal kim pen hong zaih kha ngai ve. Cameraman pan maw. Tua ciangin ah na omdante uh hoih tak a i sinsen in pusuak sungtum pusuak cih bang zong tamsak lo hi nge maw. Lusung ngamngam zong hong seh lo hi nge maw. Thu ngai kiu teling. Hiah media director pan a computer phek cin a mek khat mek ziau leh leitung bup ah kizem bangin na leu bang. International level maw. Amen. Tua ciangin ah hoih taka international level taka na om uh thupi hi. Tua ahih manin ah hunpite tun siapa a piang suak hang khutbetna tawh siapa a pianna mawk hiang. Ale. Kung nei ngai mama ci ni sim ni pi sim. Ka lungzang to ngai ni yong bai ham ni kha ni kha thum song zong ni ngai. Ate le cian na hi ni maw. Na kha bia ki cing om lo maw. Ki be lam ding om ni pai ding ko kam kha le ni so so le. Ya. Upate khat in a lai zang mek in ci. Reform pawlpite, Presbyterian, Lutheran, Methodist te bang pulpit pen na lo lo poi te. A lai zang a Jesu, Lai Siangtho simna pen na lo la. Abel, Lai Siangtho simna a lai zang poi. Jesu pen khat ding nawl, nawl kei maw. Kha le tuni sang, na bang bang nei le lo, oi, hi na yang mun ko ci ma ka te. Na tam nawl, oi, ko te nei ding maw. Na bang te ni sang khat, na lo ta na ka tu. Ke ding zong. Ko te na ciang te lo la. En tuni tuin sang, hun tam zang hi dingin. Ya, chairman pa ci bang ina. Team khat maw, thulu khat hong gen hi. Tua manin ah, hoih takin ah nong ngaihsak un. In upa pa na, den a la zong sim sungah bang thu gen hiam cih leh, Topa sung a dot kammal. Mate 16 neu 13 ah, a nuhite tawh kum nih kithuah hi. Kum khat le kum nih hi lo maw, khat pakin a dot hi lo. Nuhite tawh an ne khawm, kidong khawm in, kiak khawm in, gil kiak khawm in, dangtak khawm in. Kum nih thawk sawm, sisan kitak te kum khat nih kammal hi lo ngai ve. Jesu in ah, nuhite kiangah, mite in kei kua hi hong ci hiam? Hi tua bang ciang mite in kua hi hong ci uh hiam? Ei, nuhite kiangah, nuhite aw, hiah thugenna kawikawi ten nang kei pen kua hong ci hiam? Ci a dong hi. In tua dawhna pen haksa lu khat ve. Gentehna hiah sawmna hong ve. Sawmna pen kua hi na ci uh leng gensak leng. Gen pai ziahziah ding maw. A zi kua hi a, a tenna mun kua hi a, a sepna kua hi a. Tua pen Topa sut lo hi. Mite in kei kua hong ci hiam? Bang a dong hiam? Tua hi maw, Jesu pen Mary le Joseph tapa hi a ci na ua. Ei pa pen Nazareth gam pai Mary tapa hi thei lua. Le ma nasepna sem pa le thei lua le dawng thei. Amah pen na lam na ko pa hi. Misi dong kosak, pha kong damsak, cina damsak. Um lo kik hi lo ina, thei lo khop sa ina, a nung kuate, a nung kuate. Na lamdang sem pa hi. Ka pen nung ten lamdang song kum nih song lo sa. Bang ci lai, hi pen Pasian tapa hi, Messiah hi. Ka pen Jesu man ke na, hi pen pa hi. Ni thum khit a ka ni si ding a, a thum ki vui ding a, thum ki ni. Gen siset, ka pen amau thei. Tun pa le bang hi le, theology thei lo, doctrine thei lo a. Ni tawp ni te bang thu piak ni ci kha pen gen ziahziah. Sapi thu bang siam lo a. Sapi lo bang gen ziahziah. Ka bang dah. Ai keimah. A biang keimah biang pa kai a hi lo. Bang gen ni lo. Tua le gen kei tak te. Tua ciang ka lung lo. Mite in kei kua hong ci hiam? Numei-ten gen thei lua, gen ziahziah. Dotna nihna, a dotna, Mate lian 19, neu 15. Note in kei kua hi nong ci uh hiam? Note in, numei-te kawk in, note in kei kua hi nong ci uh hiam? Nungzui 12 om lakah khat bek in dawng thei ve. Tua pen Peter uh na hi. Hih tengah Topa Jesu in a dotna pen, nungzui 12-te in ah Jesu tawh kum 2 na kithuah khin in, kei kua nong ci uh hiam, ci a dong hi. Mimal kizopna a dong hi. Jesu gen, a doctrine-te le ama hilhte, a na lamdang bawlte a dong zenzen nawn lo. Nang le kei bang kici uh hiam ci a gen a dong hi. Biakinn paipai ding kum 10 bang, kei bang kan kum 10 le kum 7 ka vak a, biakna a laihsa kai. Pawlpi uh teng gen zong gensa le cin, a mal zong kong gen kei ung, a tampi zong gen kei ding kei. Yang tuni-in Topa hong dotna pen bel, kei kua hi nong ci hiam? Nang personal ahi ve. Na bangkua sungah pasal a dong le pasal a zi a dong, kei kua. Na innkuan guk bang ziam zong dong lo lai. Kei kua hi nong ci hiam? A malmal a dong na hi. I personal a i gen ding tu hi tang gen hi. Jesu in ah ama puatham, ama kilempam thu a gen hi nawn lo. A nungzuite a kizopna, nungzuite bang ci ngaihsut hiam? Gen ta le ka lawmnu bang a min ken thei kai ve. Pau Din, lon nga ziau maw. A social mat lon nga sak kai ve. A phone number zong thei kai ve. Ahi hang nisimin ah amah tawh kithuahna pen ah ken amah kua in ka mu hiam? Ka zi hi, ka lawm hi, ka nu hi. Ka pen ka zi ahi ve. A theih dan a kilamdang na. A sam tomin kilin, puan tawh bang silin. Tuate pen mi khempeuh a muhpih ahi ve. Mi muhna bangci mi hiam? Hiam kei muhna Topa Jesu dotna pen, amah pen ka zi hi, ka nu hi, ka lawm hi. Personal relationship. In biakna thu i gen takteh thu gen loin Jesu kei a ding kua hiam? I thuak tak i gen tak. Na thuakna a kihel kei leh na theihna pen mit tungsiah theihna kici ve. Tuni Topa Jesu a dot nihna pen na lungtang sunga na veina a gen ahi ve. Jesu kua hi nong ci hiam note in a ci na hi. Tua hi a Jesu in hih dotna a malmal in Peter aw, John aw, James aw, kei kua hi nong ci hiam? Na lungsim ah kei tawh kisai bang bilvuna nei hiam? Ci a dong na hi. Lai Siangtho sungah Mosi kiangah Topa Jesu na kilang ci ni maw? Na ciah takte na thau thau tak na yang. Ai zong a tomin gen na maw, a sau lo ni. Mosi na kilang ina, nang Egypt hong sawl hiam, Israel mite honkhia ding ka hi leh, kua in hih hong sawl hiam? Koici gen hiam? Mosi na gen ai. Tua leh keimah kici, keimah in sawl hiam ci. Tun tawh keimah kici, keimah Mosi kiang gen pa pen nungzuite hawm le tawh, keimah kua hi nong ci uh hiam? A ci uh tapa hi. Egypt ah Pharaoh mai tun takteh tui sisan suak pa Pasian, keimah, keimah hi. Mosi maw. A dangdang hua sawl guam kilang pa cite amah thupi nawn lo. Na bang gen ve lai. Gialkhiasak, cintungsak, a tawpna gan go in a simen kong biang a tat in a tat lote inn sung veh in a that pa hi lai. Keimah a ci, keimah pa. Pasian pen a banban a kilak toto, keimah hi, keimah. Nuite kiangah kum lui sung Pasian Jesu hi amah pen a kilak, gumpa hi kilak, kilak, kilak. A tawpna a dong. Bang lian ngaihsut hiam? Ci a dong hi. I pawlpi in ah Jesu pen kua hiam ci nong kidong hi. Kan kuanpihte in ah ka nu ka pa in Jesu pen kua hi hiam? Tua dotna hong dong hi lo. I pu i pate in ei pawl bangin tradition nei lo hi. Pu pate in, i pate in ah tangtawng pawlpi kuanthakte in bang ci gen hiam? Ci hong dong hi zenzen lo. Tuni-in kei nang bang ci hiam? Nang bang ci ka, nang bang ci ka, i thu ai. Ngaihsun pak sin ua le. Tunin Jesu kua hi ka ci hiam? Sawmna Jesu kua ci hiam? Dalbang Jesu kua ci hiam? Thangkiang Jesu kua ci hiam? Tua dotna hi. Tua dotna i dawng thei leh, Tulsa khuapi ah, Zomite khuapi ah i nuntakna bang hang hiam, om zenzen hiam cih hong kilang ding. Ai lai ka lah thang ding, ka nung ka hiam pai ding. Sabbath tam nuam. Pasian mit a khawkkhawk nuam. A theihsa gupna, a ngahsa gupna pen amau nialsak ding nuam lo. Jesu kua hi na ci hiam? Amau phi nei khat hi nai lo. Dong amau phi nei hon sau tu. Ei ni teng sa i dawnna pen, Mangte pau le genuine, a sit, a sit mahmah, a sit maw. Dawnna a pia ding a Topa dong na hi. In i mimal i malmal i dawn kibang lo kha ding hi. I dawn kibang lo, a kibang lo hangin i dawnna tek in i upna suangpi, kingatna suangpi len. Jesu in spare tire ahi, ai na mawtaw nei lo, lo cio. I mawtaw nungah bang lo khat tua le, i thuak ta ding spare tire lo lo. A mawtaw pe hoi lai te phawng na. Tua bang mawtaw Jesu tua khat le hiam? Lai khawng. Jesu tua tang tua. Tua bang. Ka kei kisun tang tua. Sang pak in. A lam tak te phawng na lo yau le le. Spare tire. In tua pen tua sung pau lua. Ahi. Kong Jesu khawkkhawm Jesu pen kuan tak pen a thei lo ding lau pen ahi. Amaute upna a kalsuan nau tun amau upna a kalsuan nau tun. Sia le si, hing le hing Jesu kua hiam cih a gen ding a ciauh ciah ding a sawm ahi. Tua manin tuni in a i dawnna pen upna in a koi tang tawh hiam? Ka upna in bang hiam pai hiam? Ka upna in hehpihna hangin sepkhiatna nei. Tua ciang na tun lai kei leh na mit hong siah kei mah. Khat vei pawl sung khawng sia le sia muhna kibang lo te. Pawlkhatte na gen mailam thu gen pawlkhatte gen khat hiam? Pawlkhatte na Jesu tawh kikhopna gen khat hiam? A kibang lohna na, kibang lohna hi lo ve. En, i kizehkhiatna talent tawh ka kibang. Tua teh hong phawksak ve. Tua tuni in a, Mate a lian 26 a neu 60 ah, Peter in a dawng ahi ve. A dangte dawng thei lo, Peter a dawnna. Nangmah in a, Khazih na hi hi. A nungta Pasian Tapa. A nungta Pasian. Ni dong kisawlsuk in Khazih mi hang piak Gumpa hi te. Cia dong. Na dong. Topa na gen na. Tua na dong na pen. Nang thu tawh mah na pen cia na pen ni gei ci lai. Mihingte bangzah tan a heh lua hiam? Pasian thu i theih sunsun pen Pasian thu aw le uh hi i theih zen ai le i kizang dei kha zong lo. Lasak i siam le i phu bang Pasian piak ei le Topa nong piak a piak le thei dong ei maw. Ken nu tung siam lo le Topa nong piak Topa nong piak. Sum bawl in hau thei piak. Na sumte na sim bang piak. Topa sum bawl te tua thei piak. Na semte i sep zong i tha piak ei lo sem sa le nuamsa lua. I septe na lungtung lua. Topa lungphung bawl hi a sem. Nau kem siamte zong Topa i naupangte nangmah zat ding a nong piaksak siam nau. Tua pen Topa hong dotna hi. Tua mite na nang keimah kua hong ci hiam cih tuni pan hi lo hi. Tuni Jesu mite ken bang ka ci hiam cih a dawng thei ding ngaihsun hi. Amangte pau a kician ta. Jesu in a amaute dotna about him hi lo hi. Ama thu a gen ding te hi lo. Amah ngiat thu a gen ding hi lo. Manglam kilang nang lo. About Jesus hi leh Jesu thu gen ding, a neu 10 a kipan gen to ding a. Mipil thu hong paina hong gen ding. Bawng an bawng hong gen. Hi leh about him ai, ama thu ai. Tua tuni a dong lo. Jesu ngiat kua hi ci Na feel hiam? Na nei hiam? Cih thu ahi ve. Thu theihna le neihna kibang lo maw? Ahi na. Ya sawm bang in ah zi nei. A neihna pen kithei pian ve. Ya amah a neihna a thei hiam? Thei ciang lo, nei, zingsang zan lum khawm, zingsang tho khawm, nitak lum khawm, na sem, kituah zel, kilawng kha, kitawi zel, ki lai. Pasian neihna ahi ve maw? Tua pen tu sungah Topa sungdotna hi. Tua pen tuni in, Topa sungdot in, khatna, nang in kei sungah om na hiam? Ahih leh kei nang sungah om na hiam? Ci a dong hi. A nihna, amah tawh na kikhawl hiam? Kikhawl cih bel ei kampau khat na kithuah. Mangpa bang a fellowship ahi ve. Jesu Khrist tawh na fellowship hiam? Nisim Pasian lai ciang pai dingin kimu ngeingai ding, kimu khol lo a, pan hong piang khol lo, kino sem hong nuam lo mah bang a, Jesu tawh kimeisat khol lo hiam? Pawlpi ah piangthakte la lai in ah gen uh ve, a bil khat ding thei ni lo. Kuam tung in ta lam in nuamsa lua, piangthak lua. Ciah in ah ciah ta lampi ah kiho in ah, ta ti ni ka lo. Nang no bek Jesu bang mangngilh zazen e. Topa sung patau tuai zen e. Topa thupha pen in nuamsa lua. Ya, amah ngilh tham uh ya. A thumna, na nuntakna amah pen na pat khat kul sa hi. Tua hangin Topa na dam lo hi. Mate lian 6 neu 33 ah Pasian gam le dikna zong sa. A dangte kong piak ding. Kul sa pi sa ni. Nang pen a nungta Pasian tapa. Midang om lo ko pa ding. Khrih ke pau. Tuni na in na sa. Mimalte ko na dotna, na dotna te ko ni. Video a ding a liang liang in kum nih khawl in a. A sia lo gen ciang bang man thei. A cih mawh da. Tua ni pi sak sak in thei. Yang Topa su kum 3 le lang cing ta in a. Kum 3 a cing khin ta te. Han kum ka si in a, kum tho ki in. Ni ta kimu in a kimu tak te la. Galilee na pai un, na kimu ni. Jesu kimu ni nga Galilee paisak ai. Topa su. Pai ngei in a, Peter te, a lawmte, pi na. Jesu pen dawng nai lo, tho kik in amah vantung kah khol. Tuak kik in kimu ding, dawng ngak. A ngak kal uh a, Jesu pen amau nungtu pi lo in, nga beng pang ni koi. Ciang pha ne. Side business. Ngak kawm in a, sum tawm khat lo bawng deng ni zang zang ne. Nitak khuamial ka kipan in a, zan pai, nasa beng khia, khia ngen bang khia suk zel. A vei lam a khia hi lo, a Mangpau suk zel. Khia khia na, khia tak te zingsang khua ka, ui khua lo, khua ka pan ka, a u pian. Ngah mahmah lo. Ngah bek hi lo maw? A pian ka deuh ka pan a kipat ta lai ve. A pian siam lua. Bang hun ngasate om thei a. Bang zan tu hun a ngasate tam a diak pian. Koici khiat ding amau thei lo. Khat zong ngah lo. Biaksak thalbak in ka dah gal le. Mi khat mei khuk a mei tawh na khat huan huan le kilawm ei, ei bel khawng lo tawh maw. Amau hun a Jesu te hun lai a phoh bek zang ai, a caw zang ei lo. A phoh bek zang ai. E tua le a gal pan a mi khat awk in a, tua awk pa pen in tua nga pen nungzuite pen thei lua. A thei bek lo. Kinai lua amah lungtang maw. A kammal zan ei na maw. Tate aw, nek ding na nei hiam? Ci na hi. I piangsak pa, i kumpa in ama lungtang a nai penpen in koi napi in nungzuite bangin a yok mangngilh zel hiam? Ka ngaihsutna pen lungtang lo mahmah ei. Hong maisak un. Tate aw, ci-in ka sam. Nga bel sam ei. Nga bel ding na, mi bel ding na pi. Nga bel sam ei. Topa Jesu in, tate aw, na gilou kia le an na ding ci-in ka sam. Ina i takte, tate aw, ci le, aw, ngaihsut takte, ci le le na. Tua aw suak pen ka Topa hi ci na. Gunkuang pen, a nawl ah kaih ding, hanciam in, thakhat thu a, a puan suah in, pipe kik ci mawk ai. Ai na. Na semsem in Topa kong man lo in, tua na Topa kong mawk tai, sa ki len ni ngai cio. I pi u lian hi lo. Koi lai Topa kong pe lai. Chance mah dang pia kei lo. Kong hate ni second chance, kong hate third chance, kong hate fourth chance. Topa nong pe to to, to to pa lai. Topa i kum pa amah a ko ki ngai. Tate aw, ci pa lai. Peter in tui pek in a lo tung tak te. Meikong a tung le. Ngasa emsa. Bokmok emsa lo. Neu. A kha thu bek thu kha pia le a lawm lai. A leitung taksa ding mah Topa sun an na mawhsak. Zan na pai gil kia di bek. Amah an pa thu ding in thei. Zan an ko lo kha lai ding ai. In tuni na Topa Jesu. Tua dan a pi hi. Hong khual hi. A masuan hong gelsak hi. Tua aw na zak le Topa. A hun om lai Topa ciah hi. Tulsa ciah lo ciah sa hi. Yang Zomi khua Topa in hih teng ngai khawm teng teci pang nei hi ngelngel ding hi. I tau tawh, i tau tawh teci pang nei. Gen zong na gen thei zong khol kei teh. Lai Siangtho bu khat zong a pan na pan tawh na khin khin hi. Ahi a, na nuntakna ngiat tawh Topa na khuavak na tangsak sak hi. Tua tuni in Topa Jesu tawh te hi. No teng in kei kua hi hong ci hiam? Ka ta aw ci a kum na mangngilh ngai hiam? Kimangngilh hiam? Tuni in hong it Topa lungdam ung. Hong it kimkim Topa nangmah itna ci hong tang hi. Leitung mite in ah itna pen mite gun tana te ka bua mite kam zong in ah hong mite ci hang. A kang phial a keh se ko ta ka suak Topa nangmah itna lungdam ngei lo. Nong itna tawntung in ah hong tawntung in Topa tuni in hong sak a. Tua itna kammal tawh na tate na kiangah a ciah kik ding. Leitung in ah hong piak theih loh tawldamna, ngaihmuanna, itna le lungkimna a pia thei nangmah Topa itna Topa Christmas hong sakna Topa hong sak. Kong sakna Topa nang nei. Tuni in hong uap in la thupha pia in la. Nangmah tawh ka khawmkhopna, i kitawhkhopna hangin Topa, leitung mite maitang ah Topa, migi in, awdam in, ngaihbang in, nangmah khuavak tangsak na tate nungsuaksak ding. A thakin Topa kong pia hi. Jesu Khristu min in. Amen. I siapa tung panin ah kei, nang kei kua hong ci na hiam cih sawlna za in ah thute i zakte zong kicingin zong zak lopin a thu zong nungta in maw? Nuntakpih kim cih tekin ah Topa mimal kim thupha hong pia tek ta hen. I hun zong tong.